saan mon kayat apay nga dim nga inbaga di damo pailan siya tay ka sa pulang isutin ka ayayate anya tinagkurangan dagiti pamatik amin ketin paay ko maparagsak ka lang apay ajak narikna nga nagbaliw ka siya tay kaden na ngemisot birbiru ke ngemnu naragsak kan dita sidong nga jakun nga ipilit pay ket kit kitawek laeng ken kuana di nakapagsangiten ket ipatek na ka pukaw di kinaputno no siya tay pagkaan nga ay ayaten apay nga ginulibang tuy panagayat siya kinkakay narako